Икӗ республика йӗркелекен Тылри паттӑрлӑх марафон малалла пырать. Аса илтеретпӗр, ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Халӗ марафонпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ Тутарстан районӗсенче иртет. Вӗсенчен пӗри Хайпӑҫ тӑрӑхӗ. Историпе ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ курава, чаплӑ концерта, театр ӑсталӑхне кӳршӗсем мӗнлерех йышӑннине ман ӗҫтешсем каласа парӗҫ. Тутар Республикине кӗрекен Хайпӑҫ районне марафон ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах унта 60 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан Хусан хӳтӗлев чикки иртнӗ. Районти ялсенче Тутарстанри тӗрлӗ тӑрӑхран мобилизациленӗ халӑх пурӑннӑ. Паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсем ҫинчен ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлме, тӗпчеме май паракан марафон йӗркелени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сумлӑ хӑнасене шкул ачисем кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем театр ӑсталӑхӗ урлӑ хӳтӗлев чиккине чавма хутшӑннӑ ҫынсен ӗҫ-хӗлне кӑтартса пачӗҫ. Икӗ халӑхӑн историйӗпе, вӗсен паттӑрлӑхӗпе тӗплӗнрех паллаштаракан курав шкул ачисемпе ҫамрӑксене уйрӑмах тыткӑнларӗ. Вӗсем ку таранччен Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсем ҫинчен сахал пӗлнӗ иккен. Астӑвӑм марафонне сӑнарлӑх кӗртме Бермянчок тутар патшалӑх фольклор ансамблӗ, Хайпӑҫри вокал ушкӑнӗсем тата Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫак концертра эпӗ Етӗрне районӗнчен тухнӑ Елена сӑнарне вылятӑп. Ҫавӑнпа та вӑл чӑтса ирттернӗ самантсене хамӑн витӗр кӑларма мана йывӑртарах пулчӗ. Вӗсем ҫав вӑхӑтра хӑйсен пӗчӗк ачисене килӗсенче хӑварса, ашшӗ-амӑшӗсемпе хӑварса мӑшӑрӗсене, вӑрҫӑри мӑшӑрӗсене пулӑшма тылра вӑй хунӑ. Килти самантсене манса кайса хӑйсене шеллемесӗр ҫав чикӗсене чавнӑ. Анна Анисимова та тылри паттӑрлӑх марафонне хастар хутшӑнать. Сцена ҫине тухмассерен вӑл Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклеме хутшӑннӑ ҫывӑх тӑванне аса илет. Вӑл каланӑ сӑмахсенчен эпӗ астӑватӑп вӗсене ялан сивӗ пулнӑ, ҫима апат-ҫимӗҫ пулман. Анчах та эпӗ астӑватӑп ун аллисене, вӗсен аллисем ӗҫлени, йывӑр ӗҫленипе, сивӗре ӗҫленипе вӗсем темле кукӑр пулнӑччӗ. Ҫавӑнпа та ташланӑ чухне те пек хусканусем тунӑ чухне эпӗ ун аллисене аса илетӗп. Тылри паттӑрлӑх марафон малалла тӑсӑлать. Кӑсӑклӑ куравпа чаплӑ концертсем, асра юлакан тӗлпулусем ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Теччӗ хулинче, 23-мӗшӗнче Апас поселокӗнче, 29-мӗшӗнче Пӑва хулинче иртӗҫ. Сурский рубеж. Помни, знай, не забывай. Хайпӑҫ районӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Тюкова, Роза Деменцова, Георгий Кривошеин.